Kuarta-feira ne'e, iha bairru Lírio, númeru 10, Motael, Dili, oan husi matebian Lucas da Costa Rama Metan, Miguel Lucas realiza konferénsia imprensa kona-ba duplikasaun ba Fundasaun Neon Metin ne'ebé hamahon Universidade da Paz. Iha lamentasaun ida-ne'e, ami hanesan herdeirus legál husi Profesór Doutór Lucas da Costa atu kestiona kona-ba Fundasaun Neon Metin ne'ebé mak foin halo fali iha 2020, husi pesoál na'in-ualu ne'ebé halo hatuur fali Fundasaun Neon Metin foun ida iha Fundasaun Neon Metin ida ne'ebé ami-nia aman halo iha, harii kedan iha 2008, rejista kedan iha 2008. Ne'ebé lori ona ema lubuk boot ida iha Universidade da Paz ba wisuda durante 2008 to'o 2019. Tanba ida-ne'e, bazeia ba dokumentus abilitasaun herdeirus ne'ebé maka Diresaun Jerál Servisu Rejistu Notariadu Ministériu da Justisa nian, ami hanesan herdeirus lejítimus ba bens no naran husi saudozu Profesór Doutór Lucas da Costa, iha data dia 5 fulan Agostu 2020, ami-nia mandatóriu judisiál haruka ona karta ba iha Ministériu Justisa sesante iha oitavu governu nia konstitusionál, Doutór Manuel Cárceres, halo protestu atu kansela rejistu foun Fundasaun Neon Metin ne'ebé harii ka funda husi ema na'in-ualu. Ne'ebé depois de Doutór Lucas mate iha 2019, ema na'in-ualu ne'e bá halo fali fundasaun foun ida ho naran hanesan Neon Metin, i depois muda fila fali aset Universidade da Paz nian bá tama iha fundasaun foun ne'e. Tanba ida-ne'e, ha'u halo protesta ba karta ba, tanba ha'u sei iha Amérika, ha'u fila mai halo karta protesta ba Ministru da Justisa iha tempu ne'ebá, no hetan kedan despaxu kanselamentu. Maibé realidade maka funsionáriu iha notariadu kontinua rejistu hodi duplika naran Fundasaun Neon Metin, hodi tau interese ba Fundasaun Neon Metin ne'ebé rejistu ona husi saudozu Profesór Doutór Lucas ne'ebé sai mahon ba Universidade da Paz durante 2004 to'o 2019. Será que iha abuzu ruma iha ema na'in-ualu ne'ebé mak harii fundasaun foun iha 2020 ne'e muda fila fali aset ne'ebé ho naran Doutór Lucas nian bá tama fali sira-nian hanesan prosesu legál ida? Entaun ha'u hanesan oan, hanesan mós reprezentante husi família nian, kestiona kona-ba saida maka oknum sira ne'ebé halo hodi fasilita ema na'in-ualu ne'ebé prosesa dokumentus refere. Haree ba natureza prosesu justisa iha Timor, hanesan oan, hanesan mós luta-na'in nia oan ida, Doutór Lucas hanesan mós veteranu ida ne'ebé funda nasaun ida-ne'e. Ha'u fiar katak objetivu ukun an la'ós para atu kria fali injustisa iha ita-nia leet. Entaun, prosesu legál, ita sei foti nafatin asaun ba prosesu legál, maibé tuir dalan ne'ebé maka vigora tuir ita-nia lei. Estou agora sei nafatin rejistu, ita bele bá cek iha ministériu relevante, nia nomor TIN sei ativu, dokumentu sira-ne'e sei ativu hela. Entretantu, iha atividade konferénsia imprensa ne'e, oan husi matebian Lucas da Costa Rama Metan, Miguel Lucas husu ba atuál Ministru Justisa toma atensaun ba investigasaun situasaun iha Diresaun Jerál Rejistu Notariadu.